أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нилъеца гъоркь дарс бащдаб цӀалун тун букӀана, кӀудияб дарс бугилан абун, ва гьединабго нилъер цӀалулеб заманги бихьизабуралдаса ун букӀун, цинги халатаб дарсги букӀун, кӀийде бикьун тун букӀана. Жакъа, иншаллагьу рахӀман, гьав КъурамахӀмад хӀажиясул щибаб бусурбанчияс тӀуразе кколел адабал абураб гьаб тӀахьалдасан нахъун нилъеца, Аллагьас хъван батани, дарс гьабилаха. Гьанже бащдаб дарс цӀалун тун букӀана гъоркь дарсида, гьал къасе сардилъ гьарулел адабазул бицулеб бакӀалда. Ва гьединанго гьел адабалги рицун, адабазаса хадур рукӀана дагьабго калам гьабун, гьел сардилъ къасе рахъиялъул хиралъиялъул бицулеб бакӀалда тун рукӀана. Ай гьелъул хӀакъалъулъги 23 хӀадисги бицун, 24 хӀадисалде щун рукӀана нилъ. Хадубги КъурамахӀмад хӀажияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, хӀадисги бачун, 24-абилеб хӀадис, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужер цояв макьидаса ворчӀараб мехалъ, гьес абе: «Щибаб рецц Аллагьасе буго, жинца дир рухӀ тӀад буссинабурав, дун сахлъи-саламатго тарав, жив рехсезе дие изнуги кьурав». ХӀакъикъаталда, нилъер гьал дугӀабиги, гьимал цӀалулел азкаралги, гьал киналго нилъеца гӀарабалъ цӀализеги, гӀарабалъ лъазаризеги лъикӀаб буго. ХӀакъикъаталда гьал киналго ругоха гӀарабаб мацӀалъ рачӀаралги. Гьанже хӀатта абулеб буго, гьеб аварагасул хӀадис ва гьединанго Къуръаналъул аят, гьезалъун бачӀараб дугӀа, гьеб цоги мацӀалалъун гьелъул магӀнаха переводал абизегицин гьукъанила аварагасилан абурабги буго гьединца аби. Гьанже гьелъул магӀна щибха? Гьукъарал руго кӀванагӀан рес буго чияс лъазаризеха, хӀаракат бахъун тӀадаб буго абураб магӀна буго гьалъулха. Амма рес гьечӀев чияс, ракӀалда чӀоларев чияс, кин букӀананиги, шаргӀалъ ихтияр кьураб буго, нилъерго мацӀалалъун нилъеца какилъ гуреб бакӀалдаха, нилъерго мацӀалалъун нилъерго гьал кьижулеб мехалъ букӀа, цоги-цоги бакӀалдаха ругел дугӀаби цӀализеха, лъикӀал руго гьединанха. Ай, бегьизабула щибгоцин цӀаличӀого дида лъаларулан течӀого, нилъерго мацӀалалъун гьарунги. Жибго дугӀа абулеб мехалъгицин, какда хадуб гьабулеб дугӀа бугонаниги, хабалазе щвараб гьабулеб дугӀа бугонаниги, чиясда хас гьабун, рагӀи-рагӀи ккун гьаб гӀарабалъ лъалеб гьечӀонаниги, чиясе шаргӀалъ ихтияр кьола жиндирго мацӀалалъун, мисалалъе, хабалалъ щвараб мехалъ, цо алхӀам лъаб къулгьуй цӀалун гьагъалъул хиралъи киналго хабалалъул рухӀалъе кье Аллагьилан абун гьагъадинан дугӀа абунани, гьебги батӀаго гьитӀинаб жо гуроха гьебги бугеб, кутакаласан хиралъи цӀикӀкӀараб жо буго. Кин букӀананиги, КъурамахӀмад хӀажиясги гьанир гьаб тӀехь хъвадулеб мехалъ тӀоцебе бухъан букӀулаха, гӀаммаб халкъалъилан абунха. Ай, кинал букӀарав чияс цӀализе бегьулеб тӀехьилан абунха. Гьединлъидал гӀаммаб халкъалда цӀализе кӀолеб хӀаласан ахун КъурамахӀмад хӀажиясги гьал кинал дугӀабиха, гӀарабалъ ругел дугӀаби, цинги цо-цо гьадинан перевод гьарун хъван вуго, цо-цо гӀараб мацӀалъ ругел хӀаласан хъван вуго, киналгоха гӀажаб мацӀалъ, магӀарул мацӀалъ хъван тун вуго. 25-абилеб. Лагъас ворчӀараб мехалъ абизе бищун хирияб жо: «سبحان الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير», – абун буго. Гьединанго хадусебги цоги хӀадисалда абулеб буго: «Как балаго макьихарав чи, какги жибго тун кьижа, жинцаго абулеб жо жиндаго лъазегӀан». Ай, жинцаго бицулеб жоха жиндаго бичӀчӀулеб лъалев вугегӀан заманаялъ гьев чи кьижанин абулеб буго. Гьалъул магӀна ккола, гьанже боголил как базе буго нилъецаха. Боголил какги базе буго, гьеб мехалъ букӀананиги цо хӀалтӀуца яги нухалъ свакан машгъуллъун бачӀого гъабги щвана рокъоре. Бицулеб жо бичӀчӀулев вугегӀан заманаялъ жанив кьижанин абун, гьеб мехалъ как бачӀого фаризаяб какги кьижизеха ихтияр гьечӀоха. Кинниги гьаб буго, цо чи чӀун вуго, мисалалъе, сордо рогьизегӀанлан чӀун вуго, яги букӀанани чӀун вуго, гьеб мехалъ цо жинца суннатал какал ран гьадинан вукӀина дунилан абунха цо, мисалалъе, нилъеца бицун букӀана, цере-цере гьадинаса гӀадамазулха вирд хӀисабалда букӀуланила жидецаха азар-азар ракагӀатгиха сордо-къоялъ жаниб бадулелин абун. Гьагъадина цо суннатал лъикӀ гӀамалалги вуссун вуго. Мисалалъе, Къуръан цӀалулев вугеб мехалъги, содарил ругонани Къуръанги къанха, гьеб Къуръан жахӀаб тезе адабаласан ахун буго. Щиб абун, нилъеца содарил мехалъ, макьихизеги макьихун Къуръан цӀалулеб мехалъ гьадаб бакӀалда ошибка гьабичӀого толаро, кигӀан цӀакъ цӀалъ лъалев чи вугонаниги. Гьединлъидал гьаб аварагасул хӀадисгиха, макьихун рукӀаго, нужеда нужеца бицулеб жоги бичӀчӀулел рукӀаго, гьединасел нуж ругегӀан заманаялъха нужха кьижизе алин абулеб буго. Ай, гьалъ какилъгиха жагъаллъи ккезе бегьула, гъалатӀал ккезе бегьула, гьеб мехалъ цо-цо ракагӀатал цӀикӀкӀизе гӀадаб гъоркье ккезе бегьула, гьединсеб жоги ккун, гьеб мехалъ макьихунги рукӀаго, содарилаго гьагъадинан цо бокьа-бокьаха гъал какал рачӀогоха, нужеца гьебги чӀезе тун суннатал какалха. Гьединан нужха какал радулел рукӀинчӀого гьединан макьи хараб махалъ нуж кьижизе абилан абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Амма гьалъул магӀна кколароха фаризаял каказехун. 27-ял. Нужеца сардилъ тӀадеги рахъун, цо ракагӀат банги как бачӀого тоге. Сардилъ бараб какалъ мунагьал лъугӀизарула. ТӀадегӀан Аллагьасул ццин бахъин нахъе чӀвала. Гьелъул, ай какилха, агьлуялдаса цӀадул бухӀи нахъе чӀвала. Гьабгощинал давлаби ругоха, гьаб къаси вахъун какал радулев чиясе. Хадубги абулеб буго аварагас, Аллагьасе бищун рехарав лъабго чи вуго. Къад гӀемерги кьижун, къаси вахъун как баларев чиги. ГӀемеравги кванан, квание бисмиллагь бахъуларев ва алхӀамдулиллагь абуларев чиги. ГӀажаиблъи гьабизе ккараб жого гьечӀого, гьединаб бакӀалда гӀемерав велъанхъулев чиги. ГӀемерав велъанхъиялъ ракӀги чӀунтизабула, пакъирлъиги тӀад гьабула. Гьанже гьаб ахирала, гьаб хӀадисалъул ахирала абураб жоялъулха, кутакаласан нахъун лъабго кӀуди-кӀудияб пайда буха нилъее, тӀоцебесебха, гьанже къадинахъе кьижизе суннатаблъун бихьизабун буго. Къайлулатилан абула гьалаха. Абу ХӀанифал мазгьабалда къалъуаса хадуб буго гьалъул кьижи. Нилъер мазгьабалдаги гӀемер динисел имамзаби гьетӀарабги, зухӀаялъул гӀуж кватӀараб заман буго. Гьебги гӀага-шагарго цо 11 тӀубаралдасаха къалъизегӀан. Гьедин цо гӀалимзабаз абулеб буго, цо гӀалимзабаз, КъурамухӀан ХӀажас мисалалъ гьедин абулеб буго. Цо гӀалимзабаз абулеб буго, къаде как ахӀизе цо 20 минут хутӀараб махалъилан. Гьебила гьеб гӀужда кьижи, гьеб буха аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже хӀадисалда гьаниб ахиралда абулеб бугеб, къаде гӀемералги кьижунха къасе вахъуларо чилан абун. Гьанже гъаб къаде кьижалъул магӀналъидалха бугеб къасе рорчӀиялъе кумекалъе букӀизена гьелъие гӀололъидалха кьижулел ругел. Гьанже къадеги гӀемерал кьижулелха, гьеб махалъ къасеги рахъуларелха, гьел чиги вугила. Цинги жиницаха гьеб махалъ кваналеб махалъ гӀурцӀизегӀан кваназе кваналдулевха, цебе бисмиллагьги бахъуларо, ахиралда алхӀамдулиллагьги. Ва гьединанго лъабабилебгиха, цо релъанхъизе ккараб жоги гьечӀогоха, гьеб махалъ гӀемерав велъанхъулев чи. Гьеб гӀемерав велъанхъулев чиясулги, гьев чиясулгиха ракӀги чӀунтизабулел, ракӀги бицалъизабулел ва гьединанго гьеб махалъ мискинлъиги тӀаде цӀалила. Гьел гӀемерал релъанхъилан абунани, хӀакъикъаталда нилъер цо цӀакъго-цӀакъха цо гӀурхъилъа арабги, махалъ цо кутакаб гьунар бугеби, ма цо рукӀичӀелги, рукӀаралги, гӀадамаз нахъасан рицулелги, махалъ релъанхъизе гӀололъун, щибго цо ургъел гьечӀого кӀалъадулел гӀадинан гьединисеб кӀулуха нилъер цо-цо тӀабигӀат-гӀамалха. Цоги хӀадисалда буго: макьида дандеги къеркьун, какиги чурун, как базеян лагъ лъугьараб мехалъ, букьичӀогоха, гьеб мехалъ цо жинцагоха, цо хӀалги жиндаго гьабун гьагъадинанха, ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабаз абулила: «Нуж балагье дир лагъасде, жиндир нафсги квегъулев, жиндир нафсалда дандеги къеркьулев, гьес дида гьарейилан абе. Гьес дида гьарараб жо гьесие букӀине буго». Ай, гьагъадинанха, цо тамахаб, гьеб мехалъ цо гӀаде рекӀараб макьуги, гьагъадинанги рукӀунха, цо рорчӀараб махалъ, гьеб махалъ нахъегиха тун, гьеб мехалъ цо заманалдаса нахъилалан гьагъадин кьижул кӀиязеги рекӀул гӀадат букӀулаха. Гьанже кигӀанха гьагъабха макьу гӀаде рекӀарабги, кигӀан цо гӀаде рекӀарабги, гьеб мехалъ кӀиябзе кьижизе хьулги букӀаго, гьеб мехалъги кьижарав чи, гьеб мехалъ бугоха, кьижичӀого гӀаде рахъарал чагӀазе, гьеб мехалъ бугоха гьаб ТӀадегӀанав Аллагьха малаикзабаз цеве чӀухӀулев лагъ вукӀулаха гьев чи. Сардилъ тӀадеги вахъун как балеб гӀужала дуца цо дагьаб гьаракь бурхизе гьабе, шайтӀанги хӀинкъизабе, мадугьалзабиги рорчӀизаре, РахӀман Аллагьги рази гьаве. Гьабги гьанже цо нилъер, хӀакъикъаталда тӀарикъаталъул агьлуялъ абулаха, дуца чирахъ бакулев вугонигицинха, къватӀибе чирахъ бакулев вугонани, мадугьаласда вихьизе, гьеб мехалъ цо гӀаде вахъулев чи вугилан абун ккезе, гьеб мехалъ цо гьагъадниса мурадал бакулев вугонани, гьеб жоги рияъ бугила, гьеб рияалъе гӀологи гьеб букӀуларила дур гьеб какилан абулаха нилъер гӀалимзабазха. Амма кин букӀананиги, хӀакъикъаталда, гьаб чиясул къасд-мурад батананиха, кутакалсан тӀеренаб хъал буго хала кӀиялго гьоркьоб. Сунда гьоркьоб? Гьав мадугьал вахъизаваяла гьоркьогеха. Гьеб мехалъ мадугьаласдаха вахъаравлъун вихьизавугеха. Гьединлъидал цебе гӀадинан, гьал асхӀабзабазул заманалда цо тӀеренал къадалги яги дур гӀараб бакӀалъ рукӀулатил гьединасеб бакӀалха, гьединасеб жо жакъасеб заманалъ гьечӀелъидалха нилъер гьал ахӀдечӀунаниги, тӀубалин кколаха гьаб жо хӀакъикъаталда. Кинигиха гьеб аварагас абун бугелъидал гьадинанин абун, радакьа вахъарав чи шайтӀаналъеги рехарав чи вукӀулелъидал, гьеб мехалъ Аллагьасе гӀолойилан абун гьаракь гьабунани, гьев чи гьеб мехалъ цо Аллагьасе бокьулеб гӀамал бугоха гьеб жо, хӀасилу каламха, кинахун батананиги, Аллагьги рази гьавейилан абун бугелъидалха аварагас. РакӀчӀараб цо хъизаниги ручӀилаха гьедин гьабуни. Лъеберабли. Сардилъ тӀадеги вахъун, какиги чурун, кӀалги хулун, 100 цӀул «СубхӀаналлагь», 100 цӀул «АлхӀамдулиллагь», 100 цӀул «Аллагьу акбар», 100 цӀул «Ла илагьа иллаллагь» абуни, гьесул мунагьал чурула, чияр боцӀулги бидулги ккараб хӀакъ хутӀун. Гьанже гьаб буго, нилъеца рицана гьанже лъезегӀан сардилъ тӀаде рахъарал чагӀазул. Гьаб жо буго гьанже сардилъ тӀаде вахъулев чӀвавха, цо кӀалги хулун, гьим кӀиабизеги вегулев вуго, вегараб бакӀалда махалъ гьагъадинаха нус-нус нухалъха Аллагь рехсулев вуго. Гьагъадинан Аллагь рехсей, гьебгиха кутакаласан ахун, тӀаде вахъичӀонанигицин, гьев хьибилги хисун Аллагь рехсейцин, кутакаласан ахунха, гьав чиясулха гӀадамазулги гьимахалъ, налъудалги хаймахалъ, гьаб бидулги хӀакъ хутӀизан хутӀараб кинабгоха мунагьал чурулев чиясулин абулеб буха. ГьедагӀанги хирияб гӀамал буха гьебги. 31 суал. Ле, гӀадамал, нужеца цоцаде салам битӀе, вакъарасе квенги кье, гӀагарлъилъулгун бухьенги гьабе. ГӀадамал кьижун ругел заманала какалги рай. Нуж алжаналъе Аллагьасул саламго лъугьина. Гьаб жо цӀунаниха, им ахирал абулеб буха, нилъеца лъикӀал гӀамалалгиха гӀадамазехъ лъикӀаб хурхенги гьабе, цинги радакьаги рахъа, нуж Аллагьасул саламалъун алжаналъуре лъугьина. 32. Алжанала кӀалгӀаби руго жидер жанисеб рахъ къватӀисанги, къватӀисеб рахъ жанисанги бихьулел. Гьанже цо нилъер хӀисаб Аллагьас цо цӀурул рукӀизе кколаха ал. Абу Малик АшгӀарияс гьикъана: «Я Аллагьасул Расул, гьел лъие ругел жал?» – абун. Гьес абуна: «Каламги гьуин гьабурав, гьанже гӀадамазухъа цо хъачӀав гуроха, цо рекъаре щвезабулевха, кваназе квенги кьурав, гӀадамал кьижун рукӀаго какалги рарав чиясе буго», – абун. Гьалаго релълъараб хӀадис буго, гьадинисел гохор хъулби ругин, цинги Аллагьасе гӀоло цоцае рукьарал кӀиго диналъ вацаселин абураб гьалаго релълъараб гьединисеб хӀадисги буго цойги. 33. Къиямасеб къоялъ киналго гӀадамал цо майданалда данде гьарула. Цинги ахӀ бачӀуна, кир ругел жидер хьалбал бусабаздаса рорхун рукӀарал гӀадамал абун. Ай, радакь рахъун рукӀарал гӀадамалха. Гьеб мехалъ дагьалго гӀадамал тӀаде рахъуна, хӀисаб-суал гьечӀого алжаналъеги гьелги ритӀула. Хадуб гӀадамазул хӀисаб-суал гьабизе байбихьула. Гьабги пикру гьабурав чиясда цӀакъ кӀудияб хӀадис буго. 34. Сардилъ тӀаде вахъун тӀад гьабиялъул кутакалъ, салат-салам лъеяв аварагасул, кӀиябго хӀетӀе гьурун букӀуланила. Гьеб мехалъ гьесда цояс гьикъун буго, Билал асхӀаб вукӀизе кколаха гьав чи. Дур цере аралги нахъа рачӀунелги мунагьал чурун рукӀаго, щай дуца гьабгощинаб захӀмат цӀалеб дудаго тӀаде? Гьесги абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, шукру гьабулев лагълъун вукӀине ккеларищ дун абун. Ай, баркаллаха, баркалла бугелъул чилъунги вукӀизе ккеларищ дунилан абунха, нилъер мацӀалаха, нилъер гӀурусалъха благодарныйилан абулаха. Баркалла буго чилъунги вукӀизе ккеларищ дунилан абунха. Аллагьасеха шукру гьабулев чилъун вукӀизе ккеларищила. 35. Бищун Аллагьасе бокьулеб как Давуд аварагасул как буго. Гьев бащдаб сордоялъ кьижулаан, хадуб лъабил бутӀаялъ как балаан, хадуб анлъил цо бутӀаялъ кьижулаан. Ай, рогьел баккизегӀанха. Ай, рогьалил как ахӀизегӀанха. Дир умматалъул хириял гӀадамал Къуръанги лъалел, сардилъ тӀагӀатги гьабулел гӀадамал руго. Цоги хӀадис. Бищунго БетӀергьанал лагъасде гӀагарлъулеб заман сардил ахирисеб гӀуж буго. Гьеб гӀужалда Аллагь рехсолел гӀадамаздасан мунго вукӀине духъа бажарани, мун гьединасан ахун вукӀа. Ай, бищунгоха Аллагь рехсолел гьел гӀужалха, гьединисел гӀужаласан ахунха, гӀадамаздасан ахун мун вукӀайила. Ай, сардилъ тӀаде рахъизе кӀолел чагӀаздасан ахун мун вукӀа, илан гьагъад нахъа хӀаракат бахъейилан нилъеда аварагасулха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, амру бугоха. Цоги хӀадис. Аллагь разилъаяй ГӀайшатица абун буго: «Сардилъ яхъун тӀагӀат гьабе, дуца кидаго тоге. Аллагьасул жинда салат-салам лъеяв Расуласги гьеб кидаго толароан, унтараб яги свакараб мехалъгицин. Гьес гӀодов чӀунги балаан гьеб как». Гьадин свакараб мехалъ гӀодов чӀун банги бачӀун толароанила. 39 хӀадис. Аллагьасе вокьула тамахаб бусенги, берцинай чӀужуги ругелъулги тун тӀагӀат гьабизе тӀаде вахъунев чи. 40. Салат-салам лъеяв аварагасда аскӀоб бицен гьабуна рогьизегӀан сардилъ тӀадеги вахъичӀого сордоялъ кьижун чӀарав чиясул. Гьеб мехалъ гьес абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Гьев чи вуго жиндир кӀиябго гӀинзунибе шайтӀан кӀвашарав чи». 41 хӀадис. Лагъасе сардилъ тӀаде вахъине бокьараб гӀужалъ аскӀове малаикги вачӀун абула: «Мун тӀаде вахъа, дуца какги бай, дур БетӀергьанги рехсе, сордо рогьинехъин буго», – абун. Цинги шайтӀанги бачӀун гьелъги абула: «Мун гӀодов виччай, сордо халатаб буго, как хадуб базеги бегьула», – абун. Нилъецаги тулеб гӀадинаха, цинги заман бугилан абун, хадуре махалъ рогьун хадур гурун тӀадеги рахъуларел. Гьеб буха шайтӀаца гуккулеб нухха, ТӀадегӀанас нилъ гьал малаикасул ахӀи рагӀулеллъун гьарегиха. КантӀизаре. Жинда Аллагьасул салам лъеяв, нилъер хирияв аварагас гьабгощинаб хиралъи бицун буго сардилъ рахъун тӀагӀат гьабиялъул. Гьеб хиралъи босизе кӀвахӀаллъулел руго гӀемерисел нилъ бусурбаби. Нилъее баракат щваяв Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил васасул вас, МахӀачхъала шагьаралъул кӀудияб мажгиталъул имам МухӀаммад-Расулица бицана. Гьав Къурбан МухӀаммад-хӀажи чӀаго вугеб махалъ, гьасул заманаялдаго имамлъун гъо центральный мажгиталда кӀорчӀи вуха СагӀадуяв МухӀаммад-Расулха. Жидер кӀудияв инсуца, ай Бакълъухъа кӀудиясха, кидаго ракӀалде щвезарулаан радакье рахъун шагьаралъул къватӀал лъухьулел руччаби. Гьес абулаанила: «Нуж балагье, бищунго гьитӀинаб харжалъе гӀоло, сардил ахиралда тӀадеги рахъун, щибаб къойил квачахинлъиялъухъ балагьичӀого, гьел руччабаз къватӀал лъухьулел руго. Нуж абуни, гӀужда рогьалил как базе рахъине кӀвахӀаллъулел руго». ХӀакъикъаталдаги гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо бугечӀищха? МоцӀрол ахиралда хӀакимасухъа бищунго гьитӀинаб харж щвеялда хьулги лъун, гьадал мискинал руччабаз баччулеб бугеб захӀмалъи. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее ахираталда кьезе бугеб добгощинаб ажру кириялда хьулги лъун нилъеца баччулеб гьеб гьечӀолъи. Нилъеца сардилъ рахъун я тӀагӀат гьабулеб гьечӀо, я жамагӀаталда рогьалил как базе мажгиталде унел гьечӀо. Аллагьас кантӀизареги киналго, амин. Цоги. Сардилъ тӀаде рахъиналъе бигьалъи гьабулел сабабал. ТӀоцесеб буго дагь кванан чӀей. Ай, къасеха квананчӀого чӀей. Дагь кванай. ГӀемер кванаялъ кванирукъ бакӀ лъезабула. Лъим гӀемер гьекъезабула, макьу бергьизабула, тӀаде вахъин бакӀ лъезабула. КӀиабилеб. Къад къоялъ захӀматал хӀалтӀабиги гьарун, черх сваказабичӀого тей. ЗахӀматал хӀалтӀаби гӀемер гьариялъ щукӀдул загӀип гьарула, лугбал унтизарула ва макьу тӀаде цӀала. Амма жо цо хӀалтӀизе кколев, гьеб мехалъ гъадинисеб захӀматал хӀалтӀуда вуго чияс хӀалтӀичӀогоги щибха гьабилеб? Амма кин букӀананигиха, нилъеда гӀемер динсан жо цо къадахъан гӀадинсев чи вугонани, жинего кӀвараб, жинегоха бажарараб бигьалъи гьабизе чиясда кӀолелъидал. Гьединанго гьеле гурелъулха, гьеб рогьалил какалъе гӀоло илан абунха, къад къоялъул захӀмат хӀалтӀи дагь гьабун, имма радакьеха, гьелъул хӀасил кьолеб бугонани, гьединанха дагь гьабулеб къагӀидалде бачизеха бугоха гьебги суннаталъун лъикӀаблъун бихьизабун Къурбан МухӀаммад-хӀажияс. Лъабабилеб, ай радакье рахъиялъул хацинги сабаб. Къад мунагьал гьаричӀого тей, мунагьал гьариялъ ракӀ бицат гьабула, рахӀматалъул каваби къала. ХӀасанул Басриясда цояс абун буго: «Ле, Абу СагӀид, дун унтунги гьечӀо, дие сардилъ тӀаде вахъинеги бокьулеб буго. Кинабго жоги хӀадурун тола дицаго, амма щайилан лъаларо сардилъ тӀаде вахъине кӀолеб гьечӀо», – абун. ХӀасан Басрияс гьесда абун буго: «Къад гьарурал мунагьаз мун вахъулев, мун вухьулев вуго», – абунха, ай вахъине толев гьечӀо. Хадусеб сабаб тӀаде рахъиналъе хӀарамаб жо кванангутӀи. Вализабазул цояс абунила: «Чанги кколеб жо буго, цо нухалъ бегьулареб жо кванаялдалъун лъагӀалица сардилъ тӀаде вахъиналдаса махӀрумлъи». Щуабилеб сабаб. Квешал хасиятаздаса ракӀ бацӀцӀад гьабе. РекӀелъ хӀалхъублъиги, бидагӀабиги, дуниялалъул гӀемерал пикрабиги ругев чиясе сардилъ вахъун тӀагӀат гьабизе бигьалъуларо. Нагагь бигьалъаниги, какилъгицин дуниялалъул пикрабазулъ тӀерхьун хутӀула гьев. Как балеб мехалъгицинха, гьагъаб дуниялалъулги цойги щибго пайда гьечӀеб гьединца букӀулеб гьесул как. Ай, ракӀ бацӀцӀад гьабе бугоха. Анлъабилеб. Ахираталда бугеб жоялъул пикру гӀемер гьабе. Ахираталда букӀунеб согӀаб хӀисаб-суалги, кьогӀаб гӀазабги, гӀакъубаялъулги пикру кидаго гьабулев чиясе рахӀат букӀуларо. Аллагьасе гьабулеб тӀагӀатги тун, кьижун чӀезе, гьес Аллагь рази гьавизе жигар бахъула. Гьагъадинахъ гьагъаб захӀмалъи, къо-къварилъиги, гьеб мехалъ букӀулеб кӀудияб даражаги лъазеги гьабун хадуб, цинги хай мехалъ гьагъалеха гьетӀизе, гьагъале гӀамал гьабизе бигьа букӀулаха. Сардилъ вахъун гьабураб тӀагӀаталъул хиралъи лъазабе. Къуръан-хӀадисалдаги лъикӀал чагӀазул асараздаги гьелъул бугеб хиралъиялъул унго-унгояб куцалъ ракӀ чӀараб заманаялда. Ай, нилъецаха гьабулеб лъикӀаб гӀамалха цо хасаб лъикӀаб заманаялъ ккезабеха. Гьелде бугеб хьулалъ гьев тӀамула сардилъ вахъун тӀагӀат гьабизе. Ай, гьагъаз кин кӀвар кьолеб букӀараб, кинги щиб гьагъаз гьабулеб букӀараб, щиб бицулеб букӀараб, кинаб ургъел гьабулеб букӀараб, щиб рагӀаби абурал, щиб гӀамал гьабулеб букӀараб, гьаб лъазабураб мехалъ, нилъергоги хацо яхӀ-намус бижулин абулеб буго. Инсанасул хасият бугелъул, цӀакъго-цӀакъ хирияб, къиматаб жо кӀвахӀ тун тӀалаб гьабулеб. Ай, нилъее бокьулелъунха, нафсалъе бокьула. Гьанже нилъеца абизе бегьулароха, ахираталда рукӀулел хазинабазухъги, има кирабазухъги, хиралъалъухъги, алжан-жужахӀалъе, алжан щвезеги, жужахӀалъе ккечӀого вукӀизеги, гьелъа гӀолощ гьеб тӀагӀат-гӀибадатги гьабулеб, гьелъа гӀолощ гьебмехалъ нилъеца сардилъ тӀадеги рахъизе ругелилан абунаниха, Имам Гъазалияс абулеб буго, цин тӀоцебе нафс гьединан гуккейилан нужеца. Цин тӀоцебе нафс гуккейила, гьанже дей гьаб жо гьабунаниха, гьабила гьанже бицанаха нилъеца жанисан къватӀисанги рихьулелха, гьагъадинсан хъулби рукӀула, минаретал рукӀула участиялъ муха. Гьагъадинан цинги чиясха тӀадчӀей гьабила. Цинги цо ккун, цо ккун гьагъадинанха хиралъабиги лъазарун, вахӀдица гьаб жо гьабунани гьадинсаб хиралъи гурищ дей бугеб, гьабги гьабунани гьадинан гурищ дей щвезе кканеб бугеб. Гьебмехалъ нусгуна, субханаллагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь абунани гьадинисаб гьебмехалъ хиралъи гурищ букӀизе бугеб. Илан гьагъадинан гьебмехалъ цо чиясха тӀадчӀей гьабун гьагъала, гӀамал гьабун гьагъали, хьул лъун гьагъадан гьабулеб буго, гьебмехалъ хадуб букӀине гьебмехалъ гьасулха, тӀокӀалъ батӀияб къасд гьечӀого гъале ругьунлъараб мехалъ, нафсги гъалахун гьетӀараб мехалъ цохӀо Аллагьасе гӀоло букӀина хадубцинги. Ай, бачӀинаго хва чиясухъа ха ракӀ бацӀцӀадго гьебмехалъ букӀизе кколеб хӀаласан хун Аллагьасе гӀоло абун гьединан бажаруларо, лъуларо. Микьабилеб сабаб. ТӀадегӀан Аллагь вокьи. ТӀадегӀан Аллагьасдехун унго-унгояб рокьи гьечӀел, рокьи рекӀелъ щулалъараб заманала, гьев чиясе сах сас махӀ къотӀараб, гӀадамал тӀаде гъоркье рачӀунареб, ТӀадегӀанав Аллагьасдаса машгъул гьавулареб, живго хутӀулеб заманалдаса, ай сардилъ, ТӀадегӀанав Аллагьасдехун мунажат, гьесдехун гаргадизе, хӀел-хӀедизе, дугӀа гьабизе щвеялдаса кӀудияб анищ букӀуларо. Гьанже ТӀадегӀан Аллагь вокьараб мехалъ, нилъер рокьулелъидал вокьарав чиясда аскӀор рукӀизе. Гьеле гьединанго хвай мехалъ, гӀадамалги гьечӀого живго Аллагьасда цеве вугеб хӀисабалда гьагъадинанха, дунги Аллагьгийилан абураб гьагъадинанха цо абулаха гьаб алхӀам цӀалигицин какилъ жанибха гьеб бугила Аллагьгунха гаргадилан абулаха. Мисалалъе, алхӀамалъул кӀи-кӀиде бикьун буго алхӀам. Цо бугоха рецц-бакъалъул гьабулеб, цо буго гьеб мехалъ Аллагьасеха дугӀа гьабулеб. Гьединлъидал как байгицинха нилъерха, нилъер аварагасул гӀадинан мигӀраж гӀадинасеб жо бугилан абулелъидал, ай, мигӀраж букӀанаха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьгун кӀалъай. Ва гьединангоха нилъерги гьеб как мигӀраж, аварагасул мигӀражал релълъун бугилан абун буго, гьеб гьединасеблъунха, гьеб даражалиги вахарав, гьеб мехалъ гьелъул хӀикматги бичӀчӀарав, гьенив гъоркьлъутӀиги ваккарав чиясеб букӀинаха гьединан. Сардилъ цӀикӀкӀун тӀагӀат гьабурабгӀан лъикӀаб буго, хасго как базеги, дугӀа гьабизеги, мунагьал чуриян гьаризеги, бищун хирияб гӀуж сардил ахирисеб лъабилеб бутӀа буго. ГӀемер гьабизе бажаричӀони, кӀиго ракагӀатги базе ккела, гьебги бажаричӀони, ворчӀарабго къелбелехунги вуссун, цо дагьавгӀаги Аллагь рехсани, гьебги кӀудияб давла буго. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Амин. Сардилъ тӀаде рахъине бищунго квалквал гьабулеб сабабасан буго гьаб ахирзаманала гӀемерисел бусурбабазул бугеб унти. Ригьда кьижичӀого, телевизоразухъги балагьун, гъибат-бугьтаналиги руссун, кватӀун гурони кьижунгутӀи. Гьединал гӀадамазе гьай-гьай бигьаго букӀуларо сардилъ тӀадеги рахъун тӀагӀат гьабизе. Аллагь жидедаса разилъаял, хириял гӀадамазейин абуни, сардилъ тӀагӀат гьабиялдаса гьуинаб щиб жо букӀинчӀо. Гьезда гьоркьор чанги гӀадамал рукӀана сардидалъун гӀорцӀуларел. ХӀатта гьезул цоясда дурги сардалги сордоялъулги щиб кколебилан гьикъараб мехалъ, гьес абун буго: «Дида кидаго сардил хал ккун бажаруларо, гьумерги бихьизабула гьелъ, цинги цебесеб тӀагӀула». Ай гьагъадан къукъаб жо бугиланха. Цогияс абун буго: «Дирги сордоялъулги мисал бекеризе тӀамулел кӀиго чоялъул мисал буго, цин гьеб дидаса цебе кколеб, цинги дун гьелдаса цебе кколеб». Ай кидаго хаб букӀизе кколеб хӀаласана хунхва цо, ракӀ-ракӀалъха гъаласана хунхва Аллагьасе гӀибадат гьабун, цинги цо ракӀ разилъуларин, щуларилан абураб магӀнаха. ГӀали бину Бакарица абун буго: «40 соналда жанив дун щибниги жоялъ пашман гьавичӀо, гӀицӀго рогьел баккиялъ гурони». Ай, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдасаха вуссулев вугин, тулев вугилан абураб жоялъха. Цогидасда гьикъана: «Дуе сордо бачӀин, ай, кинаб гьеб асар гьабулеб гьеб сордоялъиланха?» Гьесги абун буго: «Цо сагӀаталда жаниб кӀиго батӀияб хӀал бачӀуна диде. Сордоги бачӀун дун вохула, гьеб сагӀаталъ гьебги нахъе ун дун пашманлъула». Ай, гьаза гьаб сагӀаталъ рахъун чӀун как бай гьединисеб жуха, цо лахӀзатлъунха, жуго гуреб жулъун бихьулеб букӀун бугоха. Цогидас абуна: «Дун вахъун чӀун вукӀаго, дихъе зиярат гьабун сордо бачӀуна, дун гӀодов чӀун вахъиналде нахъеги уна». Ай, цо как базегӀан лъугӀулеб буго хасу сордо. Фудайл бин ГӀиязица абуна, сордо букӀинчӀебани, дие чӀаго хутӀизецин бокьилароан. Гьединлъидал дагьал рукӀинчӀо тӀубараб сордоялъго рахъунги чӀун гӀибадат гьабулелги гӀадамал. Гьезда гъорлъ рукӀана 40 соналъ боголил какие чурараб какичурала рогьалил какиги барал гӀадамал. Гьезда нахъун ккола, Аллагь разилъаяв, Абу ХӀанифа, СагӀид ибн Мусайиб абун, Сафван бину Салимги, кӀиявго Мадинаялъул агьлуялъул чи рукӀана, Фудайл бину ГӀиязги, Вугьайб бину Вардги, кӀиявго Маккаялъул агьлуялъул чи рукӀана, ТӀавусги, Вагьб бину Мунаббагьги, кӀиявго Яманалъул агьлуялъул чи рукӀана, ХӀакамги, РабигӀ бину Хайсамги, кӀиявго Куфаялъул агьлуялъул чи рукӀана, Абу Сулайман Дараниги, ГӀали бину Бакарги, кӀиявго Шамалъул агьлуялъул чи рукӀана, Хаввасги, Абу ГӀасимги, кӀиявго ГӀубаданиялъул агьлуялъул чи рукӀана, ХӀабибги, Абу Жабирги, кӀиявго персал рукӀана ва гьел гурел цогидалги. Аллагь жив разияб хӀалда сардилъ рахъун тӀагӀат гьабизе тавфикъ кьеги. Амин. Гьанже, хирал диналъул вацал, нилъеца цойги гьал сардил хиралъиялъул бицулеб баб букӀана нилъер халатаб, гьалалъун нилъеца къокъго тела, щайгурелъул хадусеб адаб буго макьил адабазулилан абураб баб, гьелъул бицулеб, нилъеца гьелъул Аллагьас хъван батани, иншаллагь рахман, тӀасиял дарсазда цинги лъугьизабила гьеб. Гьалъулги нилъер гьанже маркӀачӀулги боголилги заман гьадин дагьлъулеб, къокълъулеб бугелъул, нилъеца гьабха цинги кӀи-кӀи тема цадахъ бачизе байбихьанани, нилъер гьаб цо цӀалун лъугӀаниги кӀиабилеб цо гьоркьоб хутӀараб гӀадин цо жо ккезе кколеб буго. Гьединлъидал 20 минут, бащдаб сагӀат, щибаб темаялъе ананиги, нилъеца гьал халат гьаричӀого, гьеб мехалъ цо кӀиго страница хутӀараб мажахӀабго течӀого, гьагъадин цо жо ккечӀого букӀизе. Нилъеца щибаб тема батӀа-батӀиясаб бицела, гьоркьор къотӀилалги мехалъ цоцалъ журайги ккечӀого букӀизе. ТӀадегӀан Аллагьас нилъее гьаб цӀаларал гӀамал гьабизеги, цинги гьелда нахърилълъинеги тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.